Ano i papotalay kiya demak namo haw i, ano awaay kiya. Ya, ora han haw i. Mana awaay, awaay ko mamaanay sa padama saan. Salikaka, salikaka kiya demak saan. Kami sakatolo a tosil ma'araw no mita salikaka. So'elin to, to ka'icel, kamilayapan a matiya rocek hananay saan. Midemak kami kiya kafahekaan a demak. Taya. Mangalay kamo palasa. Mangalay kamo a kinafalasa tireng namo a mitotoh saan. Kawrira, ano awaay ko olah haw i, awaay ko proses a haw. Jadi ma'araway a TV. 如果您是国民党的，对不起。 Ma'araw no 国民党 a salikaka. Awaay ko sapalifon, matayalay, sakanan saan. Polong ko 9月、10月 han ko safela, 应该是 ko palifon ko matayalay sa tera. Samanen, 冻结, ini han ko payso 国民党 sa, kapasadak. Koya 薪水 matayalay, kafong ya matayalay, pakayni to 2 a tamdaw 97万, 捐赠, 捐献 pakayni, kingking, ya 2 a tamdaw, 9000万 saan ka. 很放心 no kiya harateng, ya mikeriday 国民党, mikeriday a pinapina salikaka. Mapolong, ma'araw no mita, sasapicol sa ko sowal. 'Alomanay a tamdaw, mikeriday 国民党 salikaka. 捐献 pakayni to, pakingking to, ya 20万 ko roma, roma to 2000块 saan. Mapolong, mimaanay kora salikaka. Ano pakingking a cecay mi捐献 haw i, ano awaay ko olah. Mapolong. Mapingko ko mita araw no mita salikaka. Matiya o sowal i polong kitanan, pasifana' kitanan. O maan kiya harateng no kaci, namo saw, namo saw. Ano mademak no mita, mapasadak no mita kora kafahekaan a demak haw i, o maan kiya patosekan niya faloco' no mita saw. Awaay ko olah haw i, awaay ko salikaka. Saka, Misalaliyaw, palal kira salikaka, nanay. Ikor o sasowalen mako haw i, malayap namo, malo'icel no singko namo. Ano pakalayap kamo tiya olah hananay a tiya sowal mako, ano ira kiya olah. Pakalayap kamo tiya olah. Mademak namo kiya rocek haw i, o sata'akay koya a rocek, sa ci Polo salikaka a mahemek kiya faloco' ni Polo, maharateng nira. Saka masa kiya paini ni Polo kitanan kiya olah hananay, 圣经的爱，我说爱的特质是什么呢？ Itini saka 4, tangasa saka 8, ayat saka 8 a tosir salikaka. Sowal itini, o ciolahay a tamdaw i, o da'itay, o kaisini'adaay, caay ka ikap, caay paseneng a misatakaraway ko faloco'. Caay pakangodo ko tamdaw. Caay pisateked, caay kaketer, caay pitafo i faloco' to tatiih no tao. Caay kalipahak to tatiihan. O so'elinay a demak ko kalipahakan nira. Pakahadidi, caay ka lasawad ko pipaso'elin nira ato pitala nira ato olah nira. Falo, caay ka citolas ko olah no mafana'ay to olah no Kawas. Asipeling ta salikaka polong kiyami, itini saka 4 tosir tangasa saka 8 tosir. Ina ko safal tayni i polong kita salikaka, o sa'osien kita, ina olah nanay, pinangan. Mapolong, nanay yo i, salaliyaw kira masihay mafana' kita. Caay pakayni kita, yo i, asik kita hay caay pakayni, nika mahaen cingra, nika mahaen cingra salikaka. Alaen, nika cingra harateng. Jadi asip kira to fangcal a codad, asip kira paini to kira, kita ko sasowalen salikaka. Kao, caay cingra, caay kao salikaka. O kao. Pakayni a fangcal a codad, a sowal no Tapang haw i, o kao, o paliten ko faloco'. Saka cecay, 恒久忍耐。 Ta'edeng a ira kiya kita'it, ira kiya faloco' sa ci Tari'ang, ira ci Cima sanay, ira tosa. Kasasi'ada'ay a faloco' sanay. Kamsay, ya pinangan, pinangan salikaka. Salikaka, salikaka, faloco'. Mas maan ko sowal no cimacima i, kita kami, sa kita kami, iman, ya, faloco' nira salikaka. Nanay, macadan mita, pasowal no paka'araw kita to cima a salikaka, ato wawa nira, makapah, tayal, 很成功 haw i. Haenen nira a mihakelong, a maolah kiya faloco'. Caay ko sananay, 不顺遂. Caay salikaka. Caay pasenengay a faloco' salikaka. Sa kataraway. Saka lima haw i, maha, o 章法, makalimay i faloco' salikaka, sa kataraway sa faloco' salikaka. O kaka, o safa kiso, a minengneng kita masafa a minengneng, caay matiraay salikaka. Caay pidemak to pakamotoay a demak saan. Todongay, demak, demak, caay pilongoc, o nga'ayay, salikaka. Pipadamaay, o cimacimaan, saka keter faloco' saan. Keter kiya faloco'. Saka siwa haw i, 计算人的恶, caay piharateng to tatiihay a demak saan. Tapi o mutad salikaka haw i, sama kiso sa, 每次都这样 saan, 也没有每次， 不是计算的，sa, misaliyaw a tatiihay. Nanay maolahay ko mo^celay a demak salikaka. Nanay kira tatiihay a demak. Ora koya paso'elinay a, paso'elin. Sowal ko paso'elin. 凡事包容 saan ko. Pakahapitay han, tolon ko pasitakinan. Saika tangsol kita a mikaliyang, maketer a tamdaw. 凡事相信 saan, so'elinay ko faloco'. Caay kalasawad, ya pipaso'elin, faloco' sanay salikaka. Caay o Tapang paso'elin kita ciranan, o tamdaw salikaka, nanay a mafana' kita paso'elin tamdaw. 世界凡事盼望。Itini i Tapang haw i, ya, tiya kafaloco'an no Tapang, tangasa mita, faloco' mita, mihapalay faloco'. Sa tora haw i, sowal ko caay ka citolas ko olah no mafana'ay ko olah no Kawas, hadipit sa ko. 15 a paini a asipen no mita sa i 51. Sa 50, caay ka caloway a demak no mita. Cima a caloway, sit salikaka. Caloway kita, soperit han ta i asip, sowal no Tapang. Kawrira, a demak haw i, ta, angkon. Mafana' sa ko mafana' so Tapang, kita salikaka. Sa i kananay, i salaliyaw, i kamiharateng a sita. Ira matongal, matongal. Sa mafana', nanam, mafalit, mafalit, salikaka. 特别 sa mapolong, 强调 salaliyaw sa ci Polo pasifana' kitanan. O paini no mako i tamowanan haw i, asip niyam a Pangcah a codad. Sa, iti, halo ha, matini i asipay a micang haw i, nanay kafana' kamo saan salikaka o maan. Nanay lahecien namo itini a loma' ni kiwkay, lahecien namo i paro no loma' namo, lahecien namo itini i siyakay, koni a paini no mako. Nanay ira, ya midemakan namo to i tamdaw saan. Ano caay ka matiya ko harateng no mita haw i, sa mapolong. Sa, samaanen no misalaliyaw miasip haw i, o fana' a cecay salikaka, ini ko i fongoh i kono no mita, miasol no Tapang. Caay ka laheci no mita a demaken. Ano caay laheci no mita a demak haw i, mafokil kita salikaka, o maan kiya imi niya, o olah hananay ni Pangcah a codad, mafokil kita, o masamaanay kiya sowal ni Polo pakayni o olahen sananay i tamdamdaw salikaka. Ano caay laheci kita a demak. Mafokil kita, o maan kiya olah hananay salikaka. Matiya o maan. Mafana' kita salikaka, cecay ko wawa ni Oseng, mafahiyan. O pasadak ko niyam a sasowalen, iya ho. Ano cecay ko wawa ni Oseng haw i, mapolong mafokil kako a misi'ayaw salikaka, matalaw kako salikaka. Ano kamo, mahan haw misi'ayaw to wawa, matalaw, marawraw. 即使兄弟姐妹的孩子是你们的孩子，我还是很害怕，不知道怎么面对他。 Masamaan kiya faloco' i miharatengan i laloma'. Masamaan kiya kaolahan ningra. Masamaan kiya ka'osian ningra. O maan kiya, ano, adafak, ya midemakan, kaolahan a demak. Sila ko kaolahan nira a mamiholol, kapot, o setihi, mafokil kako salikaka. Matalaw kako. Naw, maharateng no mako salikaka, mapolong itiya ho ci Aran, ci Oseng, masi'ayaw hay, tiya, laliwlaliw sa kako. Matalaw, mana'ay. Ano masadak han niya faloco' a harateng hay, mahaen iso haw. Palong kako, sa kako. Sa miliyaw, milaliw. Tangasa i matini mahaen to salikaka. Ano iraay ho. So, misasaliyaw, miharateng. Malamamaay kiso ay Oseng. Malafokosiay kiso ay Oseng. Hacowa piasip iso to sisiw. Hacowa pinanam itini, hacowa pinanam itini tilifi. Nawiro mafokil sa a mikotong to wawa no miso saw. Nawiro mafokil kiso to kaolahan no wawa saw. O masamaanay kiso a tamdaw. pasanga'an kiya olah hananay a i Tapang kitanan. Mafokil kita salikaka. Sowal sa o Papi, 要唇齿相依啊。O fifil ato wadis kami, malacecayay sa, salikaka. Ano awaay ko fifil, halibana ko somowal. Ano awaay ko sema, ko wadis hayo, o, wata, mafokil kira a mikemkem kami. 这个唇齿相依的关系是生命共同体的关系，salikaka. Haenen to ko ya olah, ya cimacima, salikaka, ya. Mahaenay haw ko harateng nira saan. Na cela tara kita ni sakatolo a pilipayan i loma' ni, yasa ciw kita ci Yoni, ya patelihay kita. Ikor niya a sakaini a sakaini kita haw i, ya kilalaan a 教育的时间 haw i. Ma'araw no mako sa roma, kay niya a ina, sicowi. Ay, ciranan. Taw sa ko tamdaw i, icay, sowal sa ka, tatiihay nira a loma'. 他的亲友。Sowal cira, cima kako hanan. Icayen. 可能是因为我们为了要取悦这个老人家，是为了要成就这个家人的这个建议。Icay han ta cima kako no sa. Amin. Tasa kiso, malifasi sa. No malifasi sa kiso. Honi haw i, cima kako, ira, maharap i, honi i, morisaka kiso kiya, saan. Kiso kako. Ira, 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 kako. Ika nira, paci, saka kihay nira, papilicay to tamdaw, ira na, aya to ko salikaka nira. Sini'ada sa kiya faloco' ni Oseng. Mati misakemotay, niya mato'asay. Nahanay to demak sa kako. 因为不懂得这个人的需求，salikaka，我们真的不知道他的需要是什么。Salikaka, mahaen ko demak salikaka. 我们跟人的关系并不那么深厚。 什么叫你老了爱？我可以体谅那个我们阿美族很喜欢欢乐的场合，我可以体会这个啦。就是从一个病人的角度去看，这个也许不太适合。这个我们要去学习。Matiya kita a micamol to lihay no caksa kiwkay sa polong. Ano caay pakayni ko so'elinay a kakafitay a kangki haw i, ano awaay koya misasasiolaolahay a pinangan kita haw i. Matiya kita a micamol to niya a sa'opo no mita. Matiya kita a komaen to ano iraay ho to a ira kiya 爱宴 a salikaka. Matiya kita a komaen. Matiya kita a micamol to ya sekakay. Ano sapaini no kiwkay masamaanay a 讲座 hananay salikaka. Matiya kita a micamol to ya kitokay ato kalosa'opo no 团契 hananay. Matiya kita malacawtay, matiya kita a miasip to kiwkay, matiya kita a midemak to masamaamaanay a tademakan no kiwkay, tayal salikaka. Matiya kita malacecawtay, mikowan to 秩序 no kamangay haw mita. Matiya kita a pasadak micakay to piyang, mala 点心妈妈 salikaka. Matiya kita a micamol a mihalaka to tayal no kiwkay. Tora sa ko polong a awaay ko olah haw i. O tayal kora a cecay. 一次一次的灭 salikaka. Nengneng, asip sa kako, asip han ako, pinengneng mata han, asip kiya ngapa no miso mako. Malepon to salikaka. Fokimat hananay. Nikawrira ano awa kiya olah, itini faloco' ni Oseng i kitanan haw i. Maherek ko pakimad ci Oseng, laliw sa kako. Awaay ko kangki no mita salikaka. 关系是不深厚的。 Matiya o niyam salikaka polong, itini Pakaka, ya mita, ya mi, mateng sa kira a mitahidang to cecay. A tamdaw, fa'inayan a harateng ko fafahiyan a pakimad, ikara sa o niyam a pakimaday a tamdaw haw i, caay ko Kristiyan kira salikaka. 在美国有这种现象，在那个 mapolong， 他们不请牧师，他请一个专门讲道的人。那讲道的人，他可以不是基督徒。Kalolon ko kimad salikaka, malayap, olah ta ko salikaka a milayap. Ito ira, caay ko Kristiyan kira. Awaay ko olah nira i faloco'. Maherek a pakimadan, laliw saan, awaay sato. Olah ko mahan haw. Nanay, itira loma' caksa hananay haw i. Ina kiya, ya olah hananay salikaka. Maharateng no mita, ya 周报主题 no 周报 no siyohaw no mita haw. Masaka 主题 no mita tonian a 2016年 tangasa 2017年 tangasa a lisaan. Lisaan. Olah ta loma' sanay kiyami. Ano awaay kiya olah kita salikaka. Liman ha hakiya a mangalay a olah a ta loma' itini i Cirakesay. Ano awaay kiya olah no mita haw i, liman hakiya maolah ko wawa no mita a ta loma', ta loma' no mita. Kafeti'an a cecay salikaka koraan. Awaay ko kangki. Ya, nira kiya olah ka. Pato, kita to a nengnengen. Awaay sa ko mapolong. Olah hananay haw i. Ira, ira. Sa itiya loma' no mita salikaka. Mahaen pasifana' ko kita. Ano awaay haw i. Mira ko miharateng no ito. Awa, ya olah ya. Kino, ya misimaway, ira ci Sangho ko 外籍配偶 no mita. 就比较每个主日 ano ma'araw ko cira na, milicay sa.